Oturuşta pay aldı Moldova devletin prezidenti Maya Sandu, Konstituţiya davasının başı Domnika Manole, Merkez seçim komissiyasının başı Darin Çimil hem Kişinövda diplomatik missiyaların temsilcileri. Deputat Eduard Smirnov açtı 11-inci parlamentin ilk oturuşunu. Stimați deputați, onorată asistență. Saygılı deputatlar hem musaafirlär, bu vakıttan sayılêr, ani Moldova devletin parlamenti kanuna görä çalışêr. Se consideră legal constituit. Parlamentä girdi üç politika kurumu: PAS partiyası 63 mandat aldı, Komunist-soţialist bloku 32 mandat hem Şor partiyası altı mandat. Parlamentin oturuşunda pay aldı 91 deputat. Moldova devletin prezidenti Maya Sandu danıştı kanun kurucularına. Astăzi, la mai bine de 7 luni de când am Geçti 7 ay, nicä bän prezident oldum. O zamandan bän ilk sefer geldim parlamentä. Bän sevinerim, ani geldim kanun kurmak organına, angısında deputatlar dooru hem kanuna görä çalışêrlar. Bu parlamentä çoyu deputatlar hazır reformaları geliştirmää. Onestă și reformistă. PAS partiyasından deputat Igor Grosu oturuşun süresindä teklif etti birkaç günün süresindä belli etmää, kim girecek kanun kurmak organın strukturasına hem enidän buluşmaa 2 gündän sora. Ama bu iniţiativaya karşı çıktı Komunist-soţialist blokundan deputat Vlad Bătrâncea. Stimați deputați, în numele deputaților Partidului Acțiune și Solidaritate, venim cu o propunere. PAS partiyasının adından isteerim teklif etmää birkaç günün süresindä parlament reglamentinä görä belli etmää, kim olacek parlamentin başı, kim olacek viţe-spiker görevindä, komissiyaların azaları. Noi propunem în timpul care urmează, în zilele care urmează, să decidem asupra componenței nominale a comisiilor, președinții, vicepreședinți, secretarii, membrii biroului permanent și să revenim în ședință joi la orele 10. S-a vorbit și s-a declarat că Parlamentul trebuie să lucreze. Belli edildi, ani parlament lääzım işlesin, söledik, ani aktiv işleyecez. Bu oturuş geçer diil sade neetlän seçim platformasını açıklamaa. Biz geldik oturuşa, ki kanun kurmak organın strukturasını belli etmää. Ședința Parlamentului, ca să muncim, să aprobăm organele de conducere ale Parlamentului. Ama deputatlar hep okadar kararladılar buluşmaa birkaç gündän sora. Moldova devletindä orak ayın 11-indä geçtilär parlament seçimneri. Onnarda pay aldı 23 konkurent. 52,8% ses aldı PAS partiyası, PKRM-PSRM bloku 27,17%, Şor partiyası 5,74%. Başka konkurentlar almadılar lääzımnı proţent ses. Tatyana Stavilova, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. S-a vorbit și s-a declarat.